Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái inde Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái inde bekkúne e channel lore subscribe gorí rakíba, ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze zeddúr faro eddúr bái inde comment box or moidde ekka gorí zanai diba. Ar añára hóbor abori ki tulidde, ki fúni aiyédde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú goríyore, nizor hotá onolla kissú haz goríyum buli acá gorí. Añáttu onoráre arekbaró zanai diya foribó. Hotá óilde mor báiyain, Bangali maa boináin ókkol, Bangladec azad óiye de yá óite cúru gorí, yar agor gín 1942 or gín no hoói añí. Ín de añára onorálla bóli kissá boni giyói, lekin kissá no, ín hákikot. Bangladecor Mog Murung Sammúa iíne, Bangladecor Mog Murung Sammúa iíne beci deri óite Rohingya koumore genocide goijjé ar Borma hókumotor diyore goráiye, hátta aijja foijjonto. Mog bagi, A party, Arakan Army hoiyóre ítara nam diyóre de asé, Rohingyare hátta aijja foijjonto genocide gorát asé, mumkin Rohingyare genocide goríbo. Buzón né? Mog iíne, e Bangladecor Mog iín bekkún. Ar Bangladecor Bandorbon óite, Rangamati óite zedún Mog Sammúa ókkol asé, bana sirif híin no. Ítara Nepal óite, Sri Lanka óite, oinno oinno decor maze tarár Mog ziín asé, iín bekkún tarár loi join ói baade. Ítara foila cúrur maze ki goijjé só? Bormar maze military hókumotor parliamentor maze ítara éçe uddúa golai diyé. Bangladecor Mog iín. Sobut dahá diya foredde óile ainor dóilla saf, onora bekkúne zano. Foila cúrur maze Doctor M Uinga, foidaici Bandorbon. Document sobut añí onoráre diyum. Onora zanoyó. Foidaici Bangladecor Bandorbon. Honnúa military hókumotor fúañti boóiriye de Doctor M Uinga óite aró bout zon asé éçe. Éçe nam bodoli diyóre Borma kuwalaiyóre e Mog Bangladecor éçe hókumotor hamor maze, hé, Min Aung Hlaing or fúañti boóiyore Rohingyare zulum gorédde asé. Tóile e Mog iíne ítara Bangladecor nationality wala boni, Bangladec 1971 Ingrezir maze azad ói baade lóti, ei Mog Sammúa Murung iín de asé Bangladecor maze oinno oinno koum zendilla héndilla tará e decor bacinda boniyóre. Bangladeci ítarare freedom fighter diyóre ítara aró bol faiyé ítara. Ítarattú aró mani mouka faiyé de Rohingyare zulum goríbolla. Ítara ki goijjé, aró dháwattu military hókumote 1962 or maze Ne Win uçiyóre óunottu ana tengori baade lóti. Rohingyar ekkán accíl de hók, óune yó dil de, Rohingyar ekkán freedom, ekkán right, oinno oinno koumor dóilla, uggúa Rohingya koum hoi maniyóre, Rohingya koumore de asé thaim de lumiyo hoiyóre ekkán, ítarare alek gorí Meiyo Krang hoiyóre Mount Abu Diron Rasidon hoiyóre ekkán zagar nam ó alek gorí di baade. Hé, zettór maze Rohingyare Bormar maze oinno oinno koumor dóilla ítaró uggúa añárar decor maze uggúa, Rohingya hoóde uggúa Rohingya thaim de lumiyo hoiyóre mainné, yián Mogottú boro giyé goi. Hé tarikor lóti Moge aró beci bol goríyore Rohingyare de asé, híin hári loi, Rohingya hoóde nam yián hári loi. Rohingyar ekkán yián alek gorí nam dil Meiyo Krang yián hári loi. Bana sirif héddúre kafi no. Rohingyare genocide goríbolla buli ítara plan hontú lóti gorí aiccé hoi faro né? Hontú lóti? Military hókumote ana tengori baade óunottu e Ne Win hókumot uçiyóre, e Moge Ne Win ore thélte, thélte, thélte de asé, parliamentor maze e Mog ókkol goli goli, Doctor M Uinga tará éçe goli goli. Moge e thélte thélte Bormare thélte thélte de asé Min Aung Hlaing or beçi uddúa Mog. Zendilla mesal hoité gile ebbare bizzab exactly. Israile zendilla Filistinor maze goliyóre de asé, 1952 maze zará tarik foijjó, tarikore lila goró, tammaiyore lila goró, ítarattú zana táibo. 1952 maze Israil ókkol Filistinor maze goliyóre zendilla gorí Filistinore kobza goijjé, aijja foijjonto Filistinore zulum gorér. Bilkul torika íba loi, exactly endilla. Ei Mog ókkole Bormar parliamentor maze goliyóre Mog Borma kuwalai Min Aung Hlaing or beçi de asé, hás gorí aikká aikká Mogor maiyafua. Iín de asé héndilla dhoóñr dhoóñr military théidhang ókkolore biya di ei Mog ókkole ei Rohingyare zulum goríbolla plan íba loiyé de beci deri ór. Tóile foila cúrur maze ki goijjé só, Rohingya hoiyóre ziyán accíl, nam yián hári loi félaiye, Rohingyar zator nam yián. Rohingyar ekkán, Meiyo Krang hoiyóre de asé, Mount Abu Diron Rasidon loiyóre ekkán neimi accíl, yiáno hári loi félaiye. Ar Rohingyar de asé, bana sirif héddúre kafi no. Yián ekkán အမျိုးသား မှတ်ပုံတင် hoódde 3900 hoódde yián hári loiyóre de asé white card dóra di. White card dóra di baade de asé, hé, hoódde motto tuáñra bidecóttu goillé de gari loi aiccó náki plane loi aiccó, hañçi aiccó, hoódde tuáñra hoódde bidecótta. ခွင့် လာတဲ့ ဘင်္ဂါလီလူမျိုး hoór. E Rohingyare bekkín asté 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 hári loiyóre aijja de asé, Rohingyare de asé dec sára tássara gorí baade. Eddúro kafi no óiyo. Ebar hoódde Rohingyare haçi mari sáf gorí duniyaittú fúrai félo. Eén hoiyóre ítara မဘသ party banai. Mogor de asé, kúcokku gain ókkol banaiyóre deikkó onora. E Rohingyare genocide gora cúru goijjé, Rohingyare, hé, Rohingyare de asé, genocide goijjé. Genocide gorí Bangladecor zominor maze de asé, thammur tole gorí diyé de aijja 10 bosór, 8-10 bosór sole. Buijjó né? Héddúro kafi no. Héddúro kafi no. E Mog íne, Bangladecor Mog íne aró ki goijjé só? Arkanor zominor maze Mog hín Bormar loi miliyóre de asé, e Arkan Army hoiyóre banai diyé de, ibá sirif Arkan Army ibá tuli diyé de, military loi miliyóre bana sirif Rohingyare genocide goríbolla. Sirif bana Rohingyare genocide goríbolla military hókumot loi miliyóre, military hókumot ibáre bolai diyé de. Military hókumot zodi zaga no dito, field no dito, Mog héçe hín hín gorí no faitto. Kiyólla, military hókumotor parliamentor maze dhoóñr dhoóñr Mog ókkol MNA óito loi, zibá foidaici Bangladecor. E MNA óito loiyóre aró bout zon asé éçe. Ítara de asé, iín bekkún mouka iín tará gorí diyé de. Iín military hókumot uddá éçe milaiya accíl. Buijjó né? Iín military hókumote Mog iínore de asé, bolaiyóre Rohingyare genocide goríbolla buliyóre ham iín gorí diyé de. Te Mog ín bái, Mog íne, Bangladecor Mog íne mouka fai Rohingyare genocide goijjé. Genocide gorí baade zettót maze tará to bol beci ói giyé goi. Hé, ebar de asé, kuttaiye de asé, hé, giróstor fit bad óijje. Military ttu de asé, Arkanore hári loiyóre, hé, tará to bol beci ói giyé goi. Deikkó onora military gáñthi ókkol maijjé de, military ókkol Mogore de asé guli no mari, uggúa guli no fuçai. Hé, gáñthi ókkol eri di Mogore di diyóre dai ói, bekkún giyé goi. Ar ziín tarár Mogor hañsé cylinder, iín bekkún Mogor fuain ókkol. Tará ulda utarar uzu bonduk nol firai diye, hon tarar uzu, Borma military uzu. Mog ziín Borma military hókumotot accíl, Arkanor maze. Bormare, Mogore, gáñthi ókkol gosái di diyóre, temma teng ókkol gosái di diye, Mog accíl de iín asé, nol de asé, utarare ke firai diye. Tai iye nomok haram. Ziíne military ye, tarare bolail, Rohingyare maribálla híine, bonduk nol ke firai di félaiye. Firai di Arkanore za hári loi félaiye. Buijjó né, bol beci goi diba. Hári loiyóre iya ki gorar dóijje só? Ehón ki gorar dóijje só? Mogor dec banaibálla buliyóre, Moge ziba tará plan beci deri óite gorí aiccé, e mozin. Tarár plan mozin. E Bangladecor Bandorbonor adde Rangamatir Mog Samma Murung iíne ki gorar dóijje só? Ítara Arkan Bormar híyan uddá loi Rohingyare sáf gorí genocide gorí duniyaittú furai félai. Bana sirif híyan kafi no óiye ítarattú. Bangladecóttu Feni foijjonto. Bangladecór Feni foijjonto ítara Bangladecóttu hári loiyóre, hé, Bormar híyan loi uddá Mogor dec banaibálla ítarar akéri plan óiye de yián. Ítarar akéri plan óiye de yián. Ziyán military hókumote miyol nai uddá hoi no fare. Hoi failleyó no fare fán ítarattú. Nozoror maze uán, demakor maze uán gola diye duwa. Rohingyare genocide gora foredde hámaká. Rohingyare duniyaittú furai fela foredde. Sirif yián gola diye. Uán tará gola no duwa. Hé, age Rohingyare hótom gorí félai, military uore case yián tuli di, miyol nai uore case yián tuli di, akérit ódde miyol nai uore yián hári loi, Bangladecor zominottú yó añára asé yián, Feni óite yián hári loiyóre, añára yiánore Mogor dec banaiyum. Yián, hé, tará miyol nai uore zane no de, miyol nai uore no zanileyó, zane. Zanileyó, Rohingyare genocide gora foredde. Rohingyare de asé furai fela foredde, e kiyale de asé Mogore, e no ruke. Hotá buijjó? Bóle Mog ín, Mog ín failo de hottú Bangladecor, Bandorbonor Mog íne, sirif Bangladecor maze tarare nationality donor zoriya. Híyotte ai fariyóre ham ín, goredde, gorí failo diya. Sobut dehá foredde óile bazi ókkol añí ebbar aiyí sobutor uore. Sobut onora añí sibi diccí yián só. Bangladecor bordaror hénti, Tumburor lau, Tumburor hénti de asé, ARSA ye goto raittiya, ya, yar agor raittiya. Zettót maze andadut maijje, ARSA ye, e Mog bagi ín de asé, ar ukke dai gino hor, wa dai yore Bangladecor, tar górot dai idde. Tarar decot zettú gil, Mog bagi ín, hikka dai idde, ite ezzon na, tarar to ar bout zon dai idde asé. Ín hóbor añára hoi fari. Buijjó né? Ite ezzon dóra foijje de. BGB r hátor maze óitto fare aró hozzon dóra foijje. Te BGB r hátor maze dóra foijje ar ítare tahakik goríyore neelai de saádde ite Bangladecor Mog. Ite ezzon no. Arkan Army hoiyóre nam di Mog bagi ókkol ín bekkún Bangladecor Mog. Héçe Arkanottú zin Natala fara hoiyóre zin Bangladecóttu fargara óiyore, Bormar maze fargara óiyore militari hókumote asé ítarare Rohingyar zaga zobin hári loiyóre Natala fara hoi banai diye, Bormar nationality di, Mok híin ó ítarar foti millé. Híin ó to Bangladeci Mok. Deri óiyore buzi gu fuai giyóre luwai giyé dé. Híin ó to Bangladeci Mok. Buijjó né? Tóile e Bangladecóttu Mok ín de asé Arkan Army nam diyóre zine Rohingya koumore Arkanor zominor maze genocide goijjé de gorát asé, ARSAr fiçat tóri no fari ehón de asé tará Bangladecót farar, ére taráttu jibi atome só sobut. Sobut só onora. Íte Bangladecór foidaici, Bangladecór uggwá nationality wala Mok. Íte zonno fura Arkanor maze zedún Mok bái asé bekkún Báror Mok ókkol. Yar age hoilam. Buijjó né? Toi ítarar moksod ki? Ítarar moksod ki? Añí yar age hoi aiccí de. Bangladecór feni óite loi Bormar Arkan yián uddá militari hókumottú hári loi, hé, Bangladecóttu, hé, Bangladecót asé tarare, hé, e dec ittá mani loi de yián beci háraf óiye. Buijjó né? Ki hoó de, ulda sure kutuwal ba nomok haram. Bangladece goijjé de ítarare bálai. Buijjó né ya? Dormo foron no gorí, zat foron no gorí, Bangladecor nationality diyé de yián óilde Bangladecor golot. Hotá buijjó né? Tóile ítara ehón só, ín bekkún Bangladeci Mok ókkol. Sobut banai yián no. Bangladecor media Mahbub Alom Minar hoó de híbaye, e moigga Bangladecor ítar de asé, foidaici ítar górot zai. Utu video clip asé só, ítar górot zai, ítarattú ate farar maincóttu fusár loi, document sobut gobá sakki só. Tó buijjó né, ín Bangladeci Mok te zonno, zedún Arkan Army hoiyóre, Arkanor zomin ói Rohingyare genocide goijjé adde gorát asé, ín bekkún Bangladecor Mok ar baáror Mok. Hotá buijjó né? Sobut sabar dóile, ó Bangladeci maa boin, baf báin ókkol, onora ekkán jinis no dekór. Añí onorar loi mukhateb, añí yar age hoiyí. Onora ekkán jinis no dekór. Ehón Rohingyare genocide gorédde tolla onora añcá ódde. Mok íne age zaiyóre Feni foijjonto ítara dohól gorí félaibo. Kiccú gorí no faribá. Hoi faribá añára muti dile bái zaibo, en hoi faribá, lekin mutibálla furusot no dibo onorare. Mutibálla onorare furusot no dibo, ítara ehón eddur power ói giyé, ítara eddur bol ói giyé goi. Ín bekkún Indiyar bol. Ín bekkún Indiyaye gorédde. Ín bekkún Indiyar bol. Sinaye goijjíl age. Sinaye tarar uore hát tuli félaiye ehón. Sinaye hondin hát tuli félaiye, añí yián yar age hoiyí onorare. Mok bagi íne ze tarikor maze Amerikar de asé, hé, military de asé, boro ókkol loi Arkanor maze tohól diyóre de asé, Mok bagi de asé, hé, military, Bormattú Arkanore hári loibolla zin plan goijjíl, ín Sinaye deikké. Buijjó né, hédin loti Sinaye ín uore hát tuli félaiye. Te ehón ítarar fisé Indiyar hát. Ín bekkún Indiyaye gorédde. Buijjó né? Ítara age zaiyóre Bangladecor Feni foijjonto ítara kobza gorí félaibo. Tuáñra hoi faribá, Bangladecor maa boin ar baf báin ókkol, Bangali báiyain, hoi faribá, houwa Mok asé, añára muti dile bái zaibo, mutibálla furusot no dibo. Mutibálla onorare furusot no dibo. Ze tarikot ítara Bormar Rohingya Arkan yián ze tarikot ítara kobza gorí faribó. Tinnán cóor asé ar, yián zettót kobza gorí faribó. Ítara tuáñrare mutibálla furusot no dibo. Hoi faribá muti dile bái zaibo, mutibálla furusot no dibo onorare. Ítara Popotindi hoó de onora fúnor. Popotindi hoó de, Popotindi hoó de onora fúnor. Cottogram ín añárar, añárar Mogor, Bangladecóttu yián eri di zagói foribó, añára debela foribó. Bekkúne fúinne, fura duniyaye fúinne. E Bangladecór Mok íne. Ín óilde Bangladecór bálai goijjé de, e Mok murug ínore, e bálair bodolaiya. Hotá buijjó né? Tó hás gorí Arkanor focímor címa hoddúr onora hoi faro? Tarike hoó de Arkanor focímor címa Feni foijjonto. Buijjó né? Ítara ehón no hoileyó age zaiyóre Feni foijjonto ítara dohól gorí félaibo. Yián dekíyore añí Bangladecór Feni óite, Dómikka, Teknaf óite, Cábordiya foijjonto zedún Rohingya zuban buzó de asó, Bangali maa boin ar baf báin, añí onorare arbar hoóir, aijja Rohingyare maredde, haçedde, tuáñra añcá ódde. Ar musibot íne, koum íne age zai tuáñrar uore aníbo, e tarikor maze kañdibálla furusot no faiba. Hotá buijjó né? Duniyare buzáibolla furusot no faiba. Kiyólla ítarar fisé Indiyar hát asé. Ítarar fisé Indiyar hát asé. Ar Indiya ítarar fisé Bangladecór zin army asé, ín Indiyar de asé rol loiyar de, Indiyar muti loi miyaiya, onora deikkó. Ere Bangladec democracy dec hísabe, ere department forok forok asé. Doctor Yunus sáb yai tamar dháwile yó army zin gorer hín maze Doctor Yunus sábe tokriban ere dakél di no fare, añár zana mozin. Kiyólla yián democracy dec. Hotá buijjó né? Ar army ziín asé Bangladecór, fulic fiyada, BGB óite loi de asé, APBn fulic óite loi ar zedún asé eriya, army óite, senabahini óite, iín óiye de Hasinabir party. Hasinabir party kiyólla Bangladecór democracy dec hísabe de asé eçe part part. Buijjó né? Onora te añí eddur lamba gorí no buzár, yó eddur lamba ói giyé goi. Buijjó né? Military ziín asé, iín Hasinabir part. Ar military department maze ziín boro ókkol asé, tei dhang gong ókkol asé, iín dai óiye de Hasinabir egana guccí ókkol bekkún. Ítara aijjó dua Indiyar loi milaiya, Narendra Modi loi milaiya. Tóile iín bekkún gorédde ítara Narendra Modir mani plan loiyóre. Buijjó né? Ar yá ita modda Dhaktor Yunus sáb hono aijjó Bangladecór maze bút gorí óibar no banaiba, yá ita modda. Añár buzá moddin Dhaktor Yunus sábe inor maze át di no farer. Kiyólla iín military gorédde, army gorédde, ar BGB fulice gorédde. Hotá buijjó né? Etolla hoóidde, ó Bangladecór maa boin baf bái ókkol, onora democracy dec hísabe onora public ottu abas tula foribó. Onora public ottu abas tula foribó. Document sobut só onora. Ei Mog Borma ya Mog Morung Bandorbon elakar iíne Bangladecóttu zaiyóre Rohingyare genocide gorédde bazi ókkol, sobut só, sobut só. Buijjó né, iíne ze tarikot Arkanor zominor maze tíyai faribó, Bangladecór Feni foijjonto one two maze loi félaibo. Buijjó né, mutibolla foroz no dibo tuáñrare. Mutibolla foroz no dibo, iín agottú loti onorattu uciyar ówa foribó, onora abas tulo. Bangladecór public ókkol onora abas tulo. Ei Mog iínor hélaf. Iínore Bangladec hókumote bái buli buzi ore de asé, ítarare de asé eçe right akúñi di, Bangladecítte mainní, thain talumi ói mainní. Yián óiye de Bangladecólla buli rong gori burai. Hotá buijjó né? Nomok haram gorédde iíne. Buijjó né? Girosor hókum, sure girosor hókum no mane. Tarfore hoór, ó Bangladecór maa boin baf bái ókkol, zará Rohingya zuban buzó de asó, onorattu abas tula foribó, onorattu uciyar ówa foribó, Mog iíne, ziíne Rohingyare Arkanor zominot zaiyóre de asé genocide gorér, iín óiye de Bangladeci Mog ókkol, sobut de abar dile só, sobut onorar muúntu aine dile saf, buijjó né? Aijja foijjonto zedún Rohingyare zulum goijjé, iín bekkún Bangladecór Arkan Army hoiyóre Mog bagi, iíne goijjé de ar gorédde. Ar military hókumote óto ítara goráiye de, hondilla salak Mog só. 2025 maze, 17 maze ziín giya goijjé. 2017, 16, 17, genocide goijjé Rohingyare. Iíno óde óde Mog bagi iíne goijjé de, adde goráiye de military di. Case án hár uore tuli diye, Min Aung Hlaing or uore tuli diye. Case án Min Aung Hlaing or uore tuli diye. Ehóno só, uottú uiththé hóbor, uottú hóbor uiththé. Ehóno Mog bagiye Rohingyare genocide gorí baade document sobut de tuáñra bekkúne gobái sakkiye, Mog bagiye de asé Rohingyare genocide gorí din duniyar muúntu uçí aiccí, ya ki hoó de, iín hoó de military hókumote goijjíl de, iínor foto hoó de, ya hoó de, añára hoó de mariyóre military félai giyé goi, military morai no niza goi de hoó de, iín ar duty hoó de, aijjó táki giyé de, hondilla misá hotá hoó. Case yián óde óde Moge sádde, óde óde Min Aung Hlaing ore tuli dibolla. Hálaki yián bilkúl misá hotá. 45 right udda loiyóre ehón document sobutor sáte Moge maijjé de híinor sobut hína. Moge híinore de asé inkar gorédde, deny gorédde. Lekin hári no faribó Mog iín. Mog iín hári no faribó, tará goijjé de adde gorédde zulumor bodola, incállah, biiznillah, ítaralla foóñsibo. Háli ekkán hotá, ó Rohingya, ya Bangladecór maa boin baf bái ókkol, zará Rohingya zuban buzó, onorattu uciyar ówa foribó. Onora zodi nizam mani tódde óile Bangladecór Feni óite Teknaf foijjonto, Cáfoddiya foijjonto yián dec yián háraiba. Aññí hoóidde yián dekíyore hoóidde, hálotor uore hoóidde, Mogor planore buzíyore hoóidde, Mog bagir planore buzíyore hoóidde. Bangladecóre Feni óite doón mikká háraiba. Egiya, ei Bangladecór Bangali báindor hátottú neeli zaibói yián. Moge, Murunge, Sangmaiye miliyóre hami gorí aiyédde bicí deri ór, Indiyar uddá hát loi. Buijjó né, ítara yián dec banaibálla asé de, Mogor dec banaibálla asé de, iín bicí deri óite ítarar plan. Iín onoráttu buzá foribó, hás gorí Bangladecór maa boin ar baf báin ókkol, onoráttu abas tola foribó, democracy dec hísabe, e Mog iínoré mouka no diyó, aijja Rohingyare maijjé de onorá añcódde. Lekin háilla onorá uore musibot iín aníbo de, aníbo de no, Bangladecóre tukura gorí félaibo iíne. Ítarar héyal bicí hóraf, ítarar erada bicí hóraf. Onoráttu huciyar ówa foribó, Allaye onoráre buzíbolla toufik ata gorí douk. Democracy dec hísabe onorá abas tuli faribá. Bangladec hono yián añárar dec no, añára refugee, añára iín abas tulile añára ki honikka no funibo, ulta aró añárar zulum gorí kella, military ítarar fóti milaiya. Bangladecór army ítarar fóti milaiya. Bangladecór army India loi milaiya. India iín tarár di gorádde. Buijjó né? Etolla hoóidde Bangladecór public ókkol onoráttu huciyar ówa foribó. Hás gorí woktór age musibot no aite onoráttu iínor samana ókkol gorá foribó, musibotor samana ókkol gorá foribó. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.